seguimos conectados. Con esa persona el tiempo volaba, la vida sabía distinto, cada día era un regalo, cada beso era bendito. Y aunque la distancia pesa y cada quien sigue su ruta, hay historias que te marcan y jamás quedan en duda. Porque ahí aprendí a amar, a sentir y a confiar.